Тӑван чӗлхе, ӗмӗрлӗхе эс пурӑн, атте-анне пек эс пӗртен-пӗрре. Ман саншӑн хатӗр чи хисеплӗ вырӑн, мухтав сана, тӑван чӗлхемӗре. Ыр кун пултӑр хаклӑ хӑнасем, тӑвансем, пултаруллӑ яш-кӗрӗм. Йышӑнса илсемӗр ҫуркуннехи ӑшӑ салам. Паян кунта чи маттур, пултаруллӑ, хастар ҫамрӑксем пухӑннӑ. Пире пурне те тӑван культура, тӑван чӗлхе, йӑла-йӗрке пӗрлештерсе тӑрать. 2022 ҫулхи регионсем хушшинчи ҫамрӑксен форумне уҫма Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева сӑмах паратпӑр. Кӗтсе илсемӗр. Ырӑ кун, хисеплӗ тӑвансем, килнӗ хӑнасем, Ҫамрӑксем паянхи кун чӑнах та хумхануллӑ, мӗншӗн тесен паян нумай регионтан ҫакӑнта пирӗн ҫамрӑксем килчӗҫ. Пирӗн тӗллев, пӗр тӗллев ҫавӑн пек ҫамрӑксемпе ӗҫлеме тӗллев лартни. Хальхи вӑхӑтра пӗлетпӗр, ҫӗршывра тӗрлӗ самантсем пулаҫҫӗ. Пирӗн паянхи кун Ыран та, кайран та ҫамрӑксемпе яланах пӗрле ӗҫлес пулать. Эпӗ чӑнах та паян шанман, ҫакӑн пек нумай ҫамрӑксем килес тесе сире пурне те тав. Сире пурне те Чӑваш наци конгресс ячӗпе, пӗрремӗш вице-президент пирӗн Николай Федорович Угаслов ячӗпе, вице-президентсем ячӗпе, президиум ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Пирӗн паян ҫак кунта питӗ вӑйлӑ ӗҫ пуҫарса ярас пулать. Малалла ҫак ӗҫе лайӑххӑн, тӗплӗн, пархатарлӑ, пӗр-пӗрне хисеплесе, пӗр-пӗрне юратса, ырӑ сунса ҫак ӗҫе туса пырар. Паянхи кун ҫакӑнта тӗрлӗ регионсенчен ҫамрӑксем лараҫҫӗ, тӗрлӗ районсенчен. Вӑл пирӗн шутласа хунӑ япала. Ҫакӑнта пирӗн район районти вырӑнти ертӳҫин представителӗсем те пур, регионти представителӗсем те пур кунта, Пензӑран кунта ҫитрӗҫ. Чӑнах та, эпир пӗлетпӗр, ҫак ҫамрӑксен комитечӗ паян мероприятине пуҫлатпӑр сирпе пӗрле. Мӗншӗн ҫакӑнта килтӗмӗр-ха? Пӗрмӗш эпир ҫак форума ирттерес терӗмӗр ҫут ҫанталӑкра, Шупашкар районӗнче, пысӑк районта. Чӑнах та кунта куратпӑр, чӳречерен пӑхсан та, ӑҫтан пӑхсан та темӗн курас килнӗ пек туйӑнать ҫапла вӗт. Аваллӑха куратпӑр. Сергей Лазаревич кунта, пирӗн Сорокин кунта чӗнетпӗр ӑна. Ҫакӑн этно центрӑн ертӳҫи Пахмис Федор Константинович Сергей Лазаревич Сорокин, эпӗ кунта килтӗм те, Сергей Лазаревич ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑ, ҫамрӑксемпе ирттерес кӑмӑл пур тесе каларӑм та, вӑл каларӗ, ҫапла тӑвӑпӑр тесе каларӗ. Пурте ӑна алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Сире тепӗр хут саламлатӑп. Ҫавӑн пек яланах ҫирӗп пулмалла, вӑйлӑ пулмалла. Яланах вӑхӑт тупмалла, сывлӑх пултӑр яланах. Яланах пирӗн пурте пӗрле пуласчӗ. Халӗ Сергей Лазаревича сӑмах паратӑп, ҫав хушӑрах калатӑп, паянхи ҫамрӑксен форумӗ уҫӑлнӑ тесе калатӑп. Ырӑ кун, хисеплӗ хӑнасем. Добрый день, дорогие друзья. Приятно видеть улыбающиеся, светлые лица, не замутненные никакими предрассудками. Хочу вас приветствовать на Чувашской земле, в этнографическом комплексе Чуваш-Керем. Сейчас мы пойдем с вами сразу же, пока не разделись, в музей суваро-булгарской культуры. Там я вам расскажу о традициях, об обрядах, что мы здесь делаем. Потом музей почты. И потом уже возвращаемся сюда и продолжаем нашу работу здесь. Хорошо? Сразу перейдем. Ҫавӑн пек кайран кунта пирӗн тӗрлӗ сир тухса калаҫакансем пулаҫҫӗ пирӗн кунта тӗрлӗ ӗҫ пирки калаҫӑпӑр. Ҫав хушӑра кайран хыҫҫӑн эпир ҫавӑн пек хӑш-пӗр ҫамрӑксем кӑмӑл турӗҫ буква Z туса эпир пӗлтересшӗн, эпир хамӑр. руководствона, президента, хамӑр республика Пуҫлӑхне Олег Алексеевича, хамӑр тӑван ҫӗршыва, ҫавӑн пек эпир мӗнле калас ӗнтӗ, пӗрле пулма, ҫирӗп пулма хатӗр пулнине пӗлтересшӗн сирпе кайран. Тавах. Тӑванӑмсем, халӗ вара пурте пӗрле урама тухса музейпа паллашма каяр.